Manake Burundi, manake Burundi, manake Burundi, uje hageze abanyamyuga twari twaracinyijwe, manake Burundi, manake Burundi, manake Burundi, waje hageze. Yeah, manake Burundi, ngo wewe waje hageze, uri umuvyeyi wacu kugira tukwiture. Kuri wewe manake Burundi, yeah. Manake Burundi, manake Burundi, manake Burundi, waje hageze utugarukire mu myuga yacu, twebwe abanyamyuga twari twaracinyijwe. Ikintu ushikiriza manake Burundi kirahari. Manake Burundi, mwaje hageze. Kandi ikindi naco, manake Burundi, murakwiye kudufata mu mugongo nka twebwe abanyamwuga turi hasi, tukamenywa kuko mwaje hageze. Nyamyuga aho muri hose, haguruka ikangure, burakeye umuco. Manake Burundi, wabashwaye mwogira umwete mu turwanira agateka n'imyuga yacu mvabwenge n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu, baturya imitsi ibihagarare, boye kuduhendesha umutamiro, batunyaza imirariro. Ego, nk'uko dukunze kubibabwira, manake Burundi ntiyicaye, ntisinziriye, aho iriko igenda igendagenda mu ntara zigize igihugu c'u Burundi mu ntumbero yo gushigikira abanyamyuga mvabwenge, aho bagira bati: "Munyamwuga, tungwa n'ingabire yawe kugira iyo ngabire yawe ishobore kukubeshaho." None kuri uno munsi, mwubahwa asanzwe ahagarariye ico kigo manake yagendeye mu ntara ya Muramvya, aho yahuye n'abanyamyuga mvabwenge. Bamwe muri abo bakaba bagiranye inama. Rero uyu ni umwe mu bashoboye kwitabira iyo nama, nawe sanzwe akora igikorwa mvabwenge kijanye no gufuma canke kujisha. Ngira muca mubibona kandi muranavyumva, murabizi. None reka tumuhe ikaze kuri micro ya Manake Burundi TV kugira ngo ashobore kutwibwira. Hanyuma inyuma yo kutwibwira, turashaka kumenya mbega ni yihe ntambamyi muhura muri iki gikorwa canyu kijanye no kujisha. Reka tubahe ikaze. Ariko banyamyuga mvabwenge cyangwa bamwe muriko muradukurikira ku rubuga rwa Manake Burundi TV, tubasaba kwiyabonesha, hanyuma ukaja muri commentaire ukavyandika uko uvyumva, ukagira na partage kugira ngo ibikorwa ubisangize n'abandi. Turabaha ikaze kugira ngo mushobore kutwibwira, muce mutwishura na ca kibazo twababaza. Ikaze cane. Murakoze cyane. Akazina nitwa Munezero Nadeje, nsanzwe ndi umumama, mba mu Bukeye, intara ya Muramvya, intara nziza cyane. Akazi nari nsanzwe nkora canke umwuga ni akanyene mubona ndiko ndakora. Ndajisha ibitambara vyo ku makusi, ibitambara vyo ku meza, ugasanga muri salon hameze neza. Ariko umuntu ari mu gikorwa ntabura intambamyi, nanje sinobura intambamyi. Intambamyi mfise mpora nazo, ndafise intambamyi y'inyuzi. Intambamyi y'inyuzi zirangora, intambamyi y'ivyo nkorerako birangora, bikambera ibintu nk'umutwaro, niko nokivuga. Ariko nk'inyuzi, mfatiye nk'aho mperereye, ndashobora kuba nshaka nk'urunyuzi rwera, usangiye kururondera ahantu zigurirwa ntago ndonse, bigaca biba ngombwa yuko ni déplaça, mva aho ndi nkaja kuruhiga. Muri make, iyo niyo ntambamyi nkunda kugira nayo mu gikorwa. Ndakunda kubura inyuzi cane cane, nako nkorerako usanga katameze neza, usanga katameze neza. Rimwe na rimwe ushobora gusanga mwarikoze amasoko yoyo, amasoko arakunda kuboneka? Amasoko ahantu dukorera ni tombora, ni tombora. Urashobora kuba wicaye nko kwibarabara, ukabona nk'ingenzi canke umuntu kanaka avuye nk'ahantu ku rugendo. Aradushimye utuntu uriko urakora, adushimye akakubaza, hama agaca atora nimero yawe. Atoye nimero yawe, akaba aguhaye commande. Ugasanga rero kwa kundi inyuzi ya za ntambamyi z'inyuzi, kwa kundi utazironka nk'uko bikenewe, ukaza usanga agafaranga ntigashitse, usanga nayo waguze inyuzi canke wakoresheje umwete wawe, usanga nta kantu gacitseko. Niyo ni intambamyi cane. Turashaka kubaza, kenshi amasoko araboneka, barakwitabira kugira ngo bagushorere bino bintu? Nta amasoko ntakugora? Oh, amasoko arangora cane, amasoko arangora. Nko muhira ndashobora kuba mfise nk'ibitambara nka bitatu bitarasohoka. Urashobora gukora nk'igitambara ukavuga ati si commande, ukakishyira ahantu. Amasoko mu bisanzwe arangora, vraiment arangora cane. Manake Burundi ifise intumbero yuko umunyamwuga mvabwenge wotungwa n'impano yawe. Mbega n'ubuhe butumwa kuri Manake Burundi? Oh, ubutumwa kuri Manake Burundi, bisanzwe ndayishimira cane kandi ndanayikunda, imeze neza kandi yaje hageze. Igituma yaje hageze, nkanje mu bisanzwe sinari kumenyekanwa, sinari kuba nzwi, ariko kubera Manake Burundi ibintu birashobora gutera imbere. Kubera iki? Mfashwe mu mugongo. Yego, ikintu ushikiriza Manake Burundi kirahari. Manake Burundi, mwaje hageze. Kandi ikindi naco, Manake Burundi, murakwiye kudufata mu mugongo nka twebwe abanyamwuga turi hasi, tukamenywa kuko mwaje hageze. Nuko murakoze. Banyamyuga aho muri hose, haguruka ikangure, burakeye. Umuco Manake Burundi wabashwaye, mwogira umwete mungurunani turwanira agateka n'imyuga yacu mvabwenge n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu, baturya imitsi bihagarare, boye kuduhendesha umutamiro, batunyaza imirariro.